Nyan mak dan yah. Kon mudah mubah mak tapeutacéng ulama, naudzubillah min dzalik. Bahkan makna kata-kata ulama gohlom beh taboh makna di Aceh nyoe mak. Kata-kata Nazam Abu Hasan Krueng Kalé mantong gohlom beh taboh makna di Aceh. Na teuingat Nazam Abu Hasan Krueng Kalé geukheun bak Abu Beureueh, "Nyak Daud, gôt-gôt panyang iku, geuleungku panyang mata. Difa jiôh-jiôh, dipiôh di gampông Jawa. Gampông Jawa ka abéh tutong, jak bloe bakong keu keureuja. Keureuja pih hana lé jadeh, linto geuwéh malam barosa. Pakon kawéh ikah linto, dara barô ka meutuka ija. Dak meutuka roh ngon ureuëng Aceh, leubeh-leubeh tanyoe ureuëng kaya, Nyak Daud." Nyan mantong meutuléh lam buku Aceh, Nazam Abu Hasan Krueng Kalé geukheun bak Abu Beureueh. Keuhon that makna. Meusaboh aneuk muda Aceh gohlom ék peuglah makna nyan. Beudôh gubernur gohlom ék peuglah. Lhée droe teuk idong gubernur Aceh, nyan makna nyang gohlom ék peuglah. Keuhon that makna. Tengok tahafai-hafai, berarti peue pané Nazam Ulama Aceh Abu Hasan Krueng Kalé. Dum nan beureukat ulama Aceh. Nyak Daud, tapeurintah lé gata bak si Mansur ajudan gata. Ijak mita méuh lam nanggroe Aceh 58 kilo méuh, tabloe peusawat lhée boh, rhot saboh tinggai dua. Peusawat nyan tajak bantu Jawa. Lôn boh nan peusawat nyan, gôt-gôt panyang iku, nyan nan peusawat. Nan peusawat. Geuleungku panyang mata, dikrok hareuta ureuëng Aceh lé geuleungku panyang mata. Padé langkrong pih tabloe. Boh manok di teungoh karong pih tabloe, subang bak peurumoh pih tabloe. Tabloe dua boh gôt-gôt panyang iku, tajak bantu Jawa. Peusawat. Nyan geuleungku panyang mata, dikrok hareuta ureuëng Aceh lé geuleungku panyang mata. Difa jiôh-jiôh, dipiôh di gampông Jawa. Peusawat hanya gampông Jawa dipiôh. Difa jiôh-jiôh, dipiôh gampông Jawa, peusawat. Geujak bantu Pulo Jawa. Gampông Jawa ka abéh tutong, ka mirah Pulo Jawa. Geubantu lé bansa Aceh, ék beundera keumbali meurdehka bak Beulanda. Mirah Pulo Jawa. Jak bloe bakong keu keureuja, geubeudôh Abu Hasan Krueng Kalé, geubeudôh Abuya Muda Wali, geubeudôh Sukarno, geubeudôh Abu Beureueh, geujak lakée bak Sukarno, tapeudong Republik Indonesia bah keunoe bak nanggroe Aceh, hanjeuet geubri Sukarno mak teudong Republik keunoe Aceh, kareuna nyoe nanggroe jih pulo, hanjeuet geubri. Jak bloe bakong keu keureuja. Keureuja pih hana lé jadeh, Nyak Daud. Linto geuwéh malam barosa. Makna linto geuwéh malam barosa, Abu Beureueh dipeucat bak gubunur militer. Aceh Tapanuli woe keunoe Aceh saboh gubunur Abu Beureueh. Tapanuli Medan woe keunoe Aceh, gubunur Abu Beureueh. Linto geuwéh malam barosa, Abu Beureueh hana lé jabatan, dipeucat bak gubunur. Linto geuwéh malam barosa. Pakon kawéh ikah linto, dara barô ka meutuka ija, Nyak Daud. Na taturi ija dara barô Aceh. Pakon kawéh ikah linto, dara barô ka meutuka ija, Nyak Daud. Taneuk peuék beundera bintang buleuen, ka ék beundera laén hanya. Ija dara barô Aceh bintang buleuen. Cap di batée, labang di bapeuen, bintang buleuen hanjeuet meutuka. Saboh bintang hanjeuet ka tamah, saboh bintang hanjeuet ka padum, nyan ija dara barô Aceh. Dak meutuka roh ngon ureuëng Aceh, Nyak Daud, leubeh-leubeh tanyoe ureuëng kaya. Nyan Nazam Abu Hasan Krueng Kalé gohlom ék taboh makna. Dum na bangai teuh. Kiban tacaci ulama Aceh. Kaya that nang.